Peb yuav mus ev nplej, qab pawg loj tiag tiag li. Qab pawg loj mus no mas ntxim yuav loj heev ntau heev tiam sis mam li saib seb ho npaum cas lawm. Deb, nce toj, teb chaws npab nauj no ces tsuas ev nplej puag saum roob los xwb. Khawb kev, khawb kev no saud li. Yuav cas ev tas ntau mus no, mob laug os. Mam sib caum saib mus nawb. Cog yas rau thiab, yub yas mas loj, tab tom pib loj no na. Muaj ntsis co na, mus maij xwb. Deb deb, nplej ntau ntau laj ev tag, tsis muaj kev tsheb mus. Muaj txoj kev tsheb tuaj puag tom no, tuaj rau saum roob no tab sis ntxhab thiab, peb tsis rau seb xib thauj na. Yub yas, yas no cog xyoo no xwb. Nplej tshav nyuj, teb chaws no yas kuj ntau kawg thiab. Yog kuv txiv peb cov, tab tom ntim ib co. Los rau qhov qe no ces tsis muaj cua ces lawv ntxuaj xwb ne. Ntoo yas no los tab tom zoo hlais thiab, tab sis tsis tau muab hlais, tej zaum lwm xyoo hlais ntawd na. Sab no ces peb hluav teb no ces muab txhiab tuag tag, nplooj zoo tas li. Sib caum, mus saib seb nplej ho ntau li cas na. Nce tuaj ntau plaws puag saum no li. Tseem teb nyob no. Txiv tab tom khawb kev, yuav ev cov nplej no mus na. Sab puag saum roob no tib nkaus puag hauv, mus tib puag hauv no ntag li. Tsis muaj cav ntaus ces tsheb ntaus tuaj tsis laib ces yuav raug ev. Tej zaum yuav lom zem tsawv ntag, rau qhov hais tias kuj tsis ntsoog thiab. Nplej no tuaj tsis zoo ntsis sib na, tiam sis hais txog qhov hnab zoo nkauj ces zoo nkauj kawg. Daj rhuv no ntag li. Nqa tes mas hnyav tas tas. Muaj ntsis laim, tej zaum nej yuav vias qhov muag tsawv na. Tiam sis li cas los lam saib na, lam sib caum sib caum peb mus saib seb cas. Tej roob no los yeej tseem xav muab cog yas kom tas thiab na. Peb no cog yas ntau tas tas thiab, lub roob no tib roob daj rhuv ntee hlo rau sab tim no thiab na. Hmoob toj siab, yog Hmoob toj siab ho Hmoob npab nauj ces kawg ua liaj ua teb li no xwb na. Tag nrho qhov no puag tim, lawv sau cov no, tag nrho puag tim no es muaj peev xwm yuav kom ev los mus tib puag nram no na. Zaj puag tim no na, zaj tim no ces zaj no ces yuav ev los rau tus kwj ha no, ho qhov no ces mam li tsav tsheb tuaj nres saum laj no, ces yuav ev los rau sab nraum no, sab nraum no ntxeev puag sab nraud los mus tib puag nram tsev no no li. Hauv nab los hais ntawd na. Tim no ces, tim no ces yuav ev rau tus kwj ha no los na. Ev los qhov no, tej no los yeej sau kom tag mus tib puag hauv tsev no si. Tsev nyob puag hauv no, tsev nyob kiag qhov no ntag li. Tau mus no es yuav kom ev tag nrho lub roob no coj los tib hauv mas hu, laj ntseg pob. Lub roob no los yog lawv tab tom yuav muag no, yog yuav laib thiab no ces kuj xav yuav muab cog yas thiab. Qhov tshav nyuj tim no los kuj yog thaub nkawd li thiab na, tshav nyuj no. Rau qhov no los yog tshav nyuj thiab tab sis nyuj coob zog ces yuav av liab ploog na. Ho tej no ces muab cog yas tag. Lub roob siab siab no, nim no mas Yog tias teb ntxhab mas, ntxhab los yog ntxhab tau xwm xwm yeem xwb no mas cog yas muaj lub tswv yim tshiab na. Teb ntxhab no cog yas haj yam ok na. Vim cas hais tias haj yam ok? Vim tias teb ntxhab no ces kuv kuj xav tau lawm tab sis yog kuv ua puas tau. Tab sis yog kuv xav, raws li kuv txoj kev xav xwb, yog tias kuv cog laib cov teb ntxhab no ces hnub kuv tsis laib ev ntag na. Hnub ces leej twg ho tsis tau paub no los mloog na. Hnub ces tsis tas ev li ntag na, khawb kiag kev tsheb tuaj rau hauv tej taw no xwb ces koj yuav cov aluxin na. Aluxin mas nws tsis paub tias nyiam no seb cas xwb ho. Cov thaum ub mas nws tsis xeb ne yom, ces koj yuav aluxin los ces koj coj los kauv ua ib tug ib tug, ib daig ib daig, kauv kiag kheej kheej nkaus daim lev na. Zoo yam li thaum cov laus daim lev xyoob thiab ib daig lev loj ntawd yom. Aluxin mas nws nab 80 ne, ces koj coj los hiab ntawd ces koj coj los, tsis hiab, koj coj los kauv li ntawd ces koj mam coj los sib tauj sib tauj sib tauj ces teb ntxhab yam li no ces koj tuav kiag saum roob no, koj lees ncaj ncaj hauv plawv teb no mus rau puag nram qab teb no xwb ces txog ntawm ib liaus yas no koj tho ib lub qhov, txog ib liaus yas koj tho ib lub qhov xwb ces koj dawj yas ntawm no mus txog lub ntawd, ces koj muab tso ntog toj rau hauv xwb, ces ceev li ceev xwb ntag na, yeej tsis tos koj li ntag na. Ces tus ntim ces nyob nws nrad ntim ho. Yog hais tias xab duaj ces koj ua kiag qhov chaw kom zoo zoo, cug nkaus lub tsheb thiab ces ntog kiag rau saum tsheb xwb ntag na, tsis raug ev li ntag na. Ho yog tias teb yuav tiaj no ces txawm tiaj kiag ntag. Yuav tiaj ces txawm tiaj kiag kom ho tsheb mus laib thoob plaws. Yog teb tsis tiaj no ces xuas ua cov ntxhab ntxhab no ntag na. Cov ntxhab ntxhab no ces ua li kuv hais no xwb ces tsis raug ev li os. Koj ua li ntawd xwb ces lub twg ho tias nws ho tsis kheej no los koj muab kiag ob lub peb lub coj los sib nplaum kiag xwb ces koj tso xwb ces ntog toj mus kiag na. Ces nws kuj yog ib qho xab duaj kawg raws li lub idea yus xav xwb na. Hais tias puas yog puas ua puas laib lawm, sim seb puas tau na, xav xwb, tab sis kuv raws li kuv txoj kev xav xwb mas kuv xav tias yuav tsum laib rau qhov tias yas no sis yog koj hlais lej lub kheej kheej es koj plam tes puag saum roob no sis ntog rau nram kwj ha sis ceev foom khob ne, ntog ceev tiag tiag tsis mus xawb xawb tsis laib li ntawd. Ho yog hais tias lawv ib txhia pheej nug kuv tias yog ntawd ua xum ua es xaiv kaj dai hnab koj mam tso swb mus no yeej yog, tab sis ua li ntawd nws tsis xab duaj npaum thiab rau qhov tias ua li ntawd mas nws cov liaus nws tsis sib ncaj ne yom, ces thaum koj dai txoj xaiv kaj ntawd ces koj tso hnab yas ntawd los mus ces nws yuav khuam ub khuam no, ces nws muaj ntsis qha cov yas no ces muaj ntsis nyuaj rau koj no. Ho yog ua li kuv hais no no ces koj lees kom ncaj ncaj los mus ces koj tuam ncaj ncaj koj txhob pub ua saj li ces thaum nws ceev los mus ces ceev tiag tiag. Puab hais ob leeg peb leeg dawj saud ces dawj tag ces tus hauv ntim tag li thiab. Kuj yog qhov xav duaj. Ho yog ua lwm yam no mas nws yuav xeb na, ho yog cov aluxin no mas nws tsis xeb os. Ces yog ua li ntawd thiab ces leej twg cov teb ntxhab ces kawm coj mus ua na. Ub, nyias tau plaws lub roob los ntawd, lub roob no ntxhab tas tas. Nplej zoo no xwb, yav saum roob no na, roob siab mas tsis tau hauj lwm kiag li ub nplej os. Nws tsis tuaj thiab ces zoo no tiag. Ho yog tsob twg tuaj no ces nkaus kuj laj iaj kawg thiab. Ub, yuav yas na. Cov no peb npaj tsis deb npaub, peb cog tas khiaum thiab ces no. Thaum twg yog nws tuaj lub tas nws hlais ib tug no thiab ces muab tus no ntshis. Koj tsis ntshis tus no ces tus no pheej nthawv kaus ces nws pheej sib txeeb hlav ces tus no tus kaus no tsis pham ces muab tej no hlav tom tej no plhws kom tas. Ntau npaum no na, teb mas ntau tas tas tab sis nplej tsis zoo xwb. Es yuav ev kom tag los mus rau nram lub tsev puag nram no na yuav cas no nws. Ub, tej zaum yuav lom zem thiab li xav. Daim tsaus tsaus puag tim no, nyob ncaj lub roob no, daim tsaus tsaus no kuj yog kuv txiv daim yas na. Daim ntawd los yog, daim ntawd yog kuv txiv ntxawm daim lawm. Lub roob no los yog thiab. Lub roob no yog ib si na. Ces tseem cog lub no ntxiv thiab. Tej roob tej hav no mas zoo cog yam tiag tiag tiam sis tsis muaj neeg cog li na. Txhais tau tias peb lub zos no kuj yeej tseem cog tsawg kawg kiag. Tim tej no ces kuj muaj qee tauv qee tauv thiab tab sis tseem tsawg. Ho daim ntawm no ces, ntawm no yam me no mas kuv txiv wb cog thiab tab sis nws cog sib kawg kiag na. 5 คูณ 8, 5 คูณ 9 na, muaj tej qho na, tej qho kuj yog 4 คูณ 7. Qhov ntau npaum no na, nyuam qhuav, qhov ntau npaum no na, tag nrho ces kaum no los mus rau hauv no, tag nrho qhov no na, yuav muaj li 2 hais taj tawm na, es nyuam qhuav cog li 300 tawm tsob na, 300 yuav luag txog 400 na, ces sib yig kiag os. Ces ho muab cog qos xyaw thiab, cog qos xyaw rau ces ntoo yas leej twg daim qos, twg daim ntawv teb ntoo yas txhob muab cog qos rau na. Yog cog qos ces ntoo yas qeeb li os. Yog koj yuav cog mas yuav tsum li xyoo ob, kom cov ntoo yas twb loj saud mas koj mam cog qos rau mas nws thiaj li tsis kab lab na. Lub roob no los zoo cog yas tiag tiag thiab. Tab sis lub kwj ha ntawm no muaj ntsis tob, lub kwj ha no ces ob sab no ces lub lug xwb na. Tab sis lub laj no rau pem kuj tus, lub laj no los kuj tus pes tsawg thiab. Tab sis cog yas nyuaj kawg thiab na. Nce mus kom ntau plaws roob tso. Lub roob no ces peb khej no ces lub roob no lub siab lawm thiab ntag na. Lub no, lav peb cog yas lub no ces lub no lub siab kawg. Nyob saum no ces pom tag nrho puag tom zos lawm. Zos nyob puag tim no, zos nyob puag tim tus ncej xov tooj no, puag tim no. Teb liab ploog no ces cog yas zawm zawm lawm xyoo no. Xyoo no ces hais kiag hais tias yav tas los mas lawv hais tias tsis muaj nyiaj cog tsis laib yas, tiam sis yav tas los tsis muaj nyiaj tseem cog laib na. Ho xam los li tsaib no thiab xyoo no ces yog tsis muaj nyiaj ces cog tsis laib yas lauj. Vim li cas? Vim hais tias tshuaj los kim ho nyiaj fawj fawj ces ntiav zog ib tug ib xeem ces yuav ua tsis laib teb yas li lauj. Yog leej twg tsis muaj nyiaj, yog tias yuav ua sab tes nrob xwb ces ib niam txiv ces keej kawg ces tsuas cog tau li ib phav taws xwb na ib xyoo na. Ib phav ces tseem xa ua nws qhov muag daj vog ua pes hli xwb mas thiaj li tau na. Fab npaum no na koj hais na, es yog tsis siv tshuaj pab es yuav ua cas ua tau. Yog ua me me xwb mas qhais, tiam sis koj ua me ces koj hlais ua yaj ua yeeb xwb ces lwm hnub koj hlais li ib ob puas, hlais li peb plaub puas, xya yim pua no xwb ces tsis tau nyiaj na. Ua yas mas qhia nej os, yam xuab xuab mas yus yuav tsum ua li ib phav peb phav plaub mas thiaj laib ib phav na. Yog nej ua li ib phav xwb ces tau 700 xwb, rau qhov tias nws muaj cov tuag ne, cov tsis tuaj ne, no ces nws zoo ntawd. Ces yog yas no mas koj ua lawm mas yuav tsum ua kom ntau. Ua ntau ces thaum ntawd koj tsis hlais los muab rau lwm tus hlais koj thiaj tau nyiaj. Yog tias koj ua ib phav ob phav xwb ces txog thaum kawg ces yus mag hlais ntag. Ces thaum yus mag hlais thaum ntawd ces yog sab os. Yeej tsis sab sab npaum cas thiab tab sis nws kuj yeej txhais tau hais tias tsis, thaum ua twb khwv luaj, thaum hlais tseem khwv luaj thiab no ces nws kuj yog qhov nyuaj. Ho yog leej twg ua lawm es ua yam tsawg tsawg twb yog 5,000 nce pom los yog 4,000 lawm ces hais kiag hais tias 15 hnub no xwb ces yog laj dab 5,000 lawm ces 15 hnub no yam tsis laib kiag yuav tsum laib 50 lab na. 50 lab no ces koj muab rau cov neeg uas koj muab koj ntiav hlais no ces tsis yog faib nrab ces plaub rau na, plaub rau no mas tus tswv hlais, tus tswv ntoo nws tuaj rau xees ho tus tswv hlais nws tuaj plaub xees na. Ces lub caij no no ces nws muaj ntsis no lawm ces txawm li ntawd los yus tus tswv yus kuj tseem tsis paub peev thiab rau qhov tias yus tus tswv ces yus thaum ntau ces koj cia luag hlais thiab ces koj tsis hlais ces koj kuj ho tsis sab lawm ne yom. Ces kuj yog ib qho zoo. Ces yog koj 5,000 tsob yas no ces koj muab rau luag tej hlais ces txog caij sau ces kom luag tej sau xwb las. Koj yeej muab laj npiaj zoo ces leej twg hlais raug dhau lawm koj twv ob peb zaug yog hais tias nws ho tsis pauv es leej tseem raug ces koj laij tawm xwb. Ho yog hais tias tus twg ho hlais zoo dhau lawm no los koj kuj muab nab cai rau ces phwj kom lawv ho hlais zoo thiab. Thaum ntawd ces koj ho tsis laib hlais, yog txog tsib rau phav ces thaum ntawd ces koj tau nyob koj mam li mus xyuas saib luag tej hlais rau li cas rau li cas xwb. Ces kuj yog ib qho zoo na, yas no mas yog ib qho tau nyiaj zoo tshaj plaws nyob rau pab cub npas no. Rau qhov tias yav tas los mas neeg kuj tsis cog yas thiab tab sis xam las rau ob peb xyoos no ces neeg nib nyoos rov qab los txog yas na. Yas yog ib yam uas tau nyiaj zoo, rau qhov tias ua cas ho tau nyiaj zoo. Yaa mas tsis zoo li puv luj. Puv luj tej lwm yam tej mas hais kiag hais tias yog nws ib lub xyoos no mas nws yuav muaj tib phaum xwb. Tib phaum xwb ces yog tias koj ua yeej ces yeej, koj ua tsis yeej ces nws dhau plaws lawm ces yuav txawj lwj yuav txawj laus yuav txawj tag lawm. Ho yog yaa no mas nws yog ib yam uas yog tsis txawj lwj li no, yim lwj yim nyiam xwb, yim dub yim haj yam zoo xwb no, lawv haj yam nyiam xwb na. Ces yog koj ua laib ntau no ces ntxuav no hais tias, piv txwv tias yog koj teem meb qhab tuaj los phub qhab lawv tuaj yuav, nws ho qha hauj lwm nws ho tuaj tsis tau, lwm lub hnub los tuaj no los yeej tsis ua cas, tsuas yog ib nyuag si dej zog xwb, ces nws kuj yog ib qho zoo. Ho yog tias lawv ho tsis yuav tias ub tsis yuav lawm no los puag lwm xyoo 10 xyoo mam muag los yeej tsis ua cas, yeej tsis tuab qoo twg li. Tsuas yog nws qhuav zog es nws sib xwb na. Yam no nws tsis zoo li txhim laj txhim xwm lwm yam. Ho yog khoom lwm yam ces hu kiag hais tias yog tsis yuav ces xuv no na kuv kom lawv tuaj, lawv teem kuv lov puv luj na, yog puv luj kuv lov tau los tsis tuaj yuav ces ib ob hnub xwb ces lwj li ntawd tag li ntawd, tsis tuaj yuav ces txhaum li ntawd. Ces yeej nyuaj na. Ho yam no mas nws yog ib yam uas yog koj nquag no ces nws tau nyiaj thawm xyoo, thawm xyoo rau qhov tias thaum koj hlais nplooj zeeg tag li lawm los lawv yeej tseem hlais qub qees li no. Tsuas yog tias nws tsis tshua los txab xwb. Ces koj rov qab hlais coos kuaj cov nplooj rov qab hlav ces txog lub ib hlis no ces nplooj zeeg tag li os. Ces lawv cov hlub hlub yas ces lawv kuj piv lawm thiab. Tab sis yog cov li hais yeej tsis muaj lwm yam ua, a xais cov yas no xwb no ces lawv daus tsheb tej ces lawv yeej tsis piv li na, lawv yeej hlais thawm niaj thawm xyoo. Zoo li tej thaj no no yom, zoo kuv txiv thaj no na, peb lub roob no tag nrho yas yas no yom, tsuas nplooj zeeg tag nrho daj rhuv lawm los koj yeej xav maj hlais tau li. Ces nws yeej tsis laib npaum li lub caij no. Ces koj xav maj hlais li ntawd coos kuaj rov qab txog lub plaub hlis lub peb hlis nplooj rov qab hlav tag los yeej rov qab hlais tau xwb. Ces hlais txog lub ib hlis dua los nplooj zeeg tag los rov qab hlais dua xwb, nws yeej tsis muaj qhov piv li no yog leej twg nquag na. Ces yas yog ib yam uas nws tau nyiaj zoo thawm xyoo kiag na, muaj lais hav li ntawd. Ces xuv no koj hlais tau 23 40 hnab los koj xav tias ub yog los ntau mus no ces nyiaj lwm zaus tsis laib, lwm zaus los yeej tau rov npaum qub thiab. Ces yas ces kuj yog ib qho nws zoo li ntawd. Leej twg ho tsis tau ua rau yas no los kuj los sim ua na. Nyob rau yav toj siab ces muaj ntsis txias ces ua tsis laib yas. Tiam sis nyob rau khej sov npaum li Kham Xais rau Vias Cas no ces khej nyob rau khej sov no xwb, tseem qhov twg los xij peem yog sov ces tsum cog laib na. Ces tam sim no ces cov neeg Xeev Khuam, cov neeg nyob rau sab Xam Nwm, nyob rau sab Noom Hej, cov nyob rau yav toj siab txias txias ntawd ces lawv ham los coj los cog yas no rau qhov yas yog ib yam tau nyiaj zoo, tau lais hav thawm niaj thawm xyoo na. Ces neeg kuj nyiam cog kawg kiag li thiab. Ho hais txog ntawm qos ces qos kuj yog lub xyoo no qos kuj laib nqe kawg kiag thiab, tiam sis nws muab hais tiag tiag lawm yog cog laib ntau kuj tau nyiaj thiab, tab sis nws yog ib yam uas sab kawg kiag thiab na, yim tshav ntuj yim nyiam thiab na. Leej twg yog ntxoov ntuj li hnub no ces poj niam thiab yus sib ceg zaum ntag. Kuv twb tias kom txhob khawb ne, koj muab kom khawb, khawb ces tsis muaj ntuj tshav ne koj yuav ua cas thiab na, noj kuj noj tsis zoo noj thiab na. Thaum ntawd dub nciab tuaj ces sib ceg ntag. Ho yas mas ntuj nyiam los nag los koj tsum xwb, koj hlais tag los nag los koj phab nyas rau kom laib xwb. Koj rau laib lawm ces nyiam nyiam tuam tsam nag daj no tsis quav ntsej li na, tsis nyuaj siab li na. Ho qos mas yog ib yam uas tam sim no muaj hoo nkas pawj ntau lawm thiab kuj tab tom tau nyiaj zoo kawg thiab. Ib lus no hnov ham xiam hais tias tej zaum yog li 3000 tawm. Thaum nyuam qhuav pib no mas lawv twb yuav txog 3000 lawm mas yuav tsum nce kom txog li 4000 5000 os. Ces qos kuj yog ib yam uas tau nyiaj thiab, tab sis nws tsuas yog tau tib vuag li kuv hais xwb, nws tsis laib thawm niaj thawm xyoo li yas na. Thaum ib puag ncig no, yuav ua tau tej daim tsaus nti no los yeej tsis yooj yim, fab tiag tiag thiab. Vim tias zaj no peb muab cog nplej lawm ces nkaus ib nyuag qhais zog, zaj no ces tsis cog nplej ces fab tag tas li. Leej twg tsis tau ua rau yas txhob ntshaw thiab nawb. Ho yog thaum ua ua tiag tiag kom tau lawm. Ua li kuv hais lawv tsis ua yas los lawv tias tub nkeeg es tsis ua yas thiaj txom nyem thiaj tsis muaj nyiaj. Ho ua ib peb nyuag tsob no los ua tsis tau ces lawv ho yuav cem tias tub nkeeg es txom nyem tas npaum twb ob nyuag tsob yas ntawd xwb twb Ho ua tsis laib thiab tu tsis tau thiab no ces yuav mag cem ib zaug thiab lauj. Ua li cas los yuav txhaum tag li. Tsis yog tim dab tsi, tim lub niag ncauj lub niag plab xwb ntag lauj. Nyuaj tas tas li peb ua neeg nyob. Yog thaum koj tsis muaj noj muaj haus lawm ces yuav mag cem ib zaug thiab. Pom luag tej ua es luag tej tau nyiaj, yus xav tias yuav ua no los yog yus ua tsis tau ces yuav mag cem ib zaug thiab. Ua tau ntau dhau ces luag tej ho ua tsis yeej yus ces luag tej ho khib khib ces luag tej ho yuav xav li cas rau yus los muaj thiab lauj. Neeg nyob no mas nyuaj tas tas li. Tab sis txawm zoo li cas los xij peem, pab nyam ua, yuav ua raws li nyias txoj kev muaj peev xwm. Ua neeg nyob ces yeej kawg khwv noj khwv haus thiaj li tau noj tau haus na. Yog thaum koj tsis khwv noj khwv haus lawm ces koj yuav tsis muaj noj muaj haus. Ces nyob rau tam sim no ces yog leej twg muaj txog tsib rau phav yas ces kuj yog qhov zoo na. Ces tam sim no ces kuv txiv tab tom cog daim no thiab. Daim no ces cog sib thiab tsis sib na, nej ntsia nej paub. Puag tim lub roob no na, tag nrho lub roob no los seev lees rau puag hauv taw no, vias li no tag nrho na. Tag nrho lub roob no na, lub tej puag hauv no, tsev nyob puag hauv no lawm. Qhov no hauv mas tsum yog li 200 mev os, 200 mev mas thiaj ntsig lees lub qab taw roob no. Ntsig lees los ncaj tsob ntoo no na, puag nram no thiab na, qhov no rau nram mas tsum yog thaj tsam li 200 ha 300 mev thiab thiaj ti nram qab teb os. Ces los rau tsob ntoo no, teb ntawm tsob ntoo no los kiag qhov no, ntxeev hlo nram ntej no, los mus rau ntawm ob peb tsob ntoo me ais zog no. Ntsig lees lub roob no na, es cog sib thiab tsis sib ntau npaum no na, teg qhov no ntxeev hlo qhov no rau ntawm ob peb tsob xyoob no, ciam nyob qhov no ntag. Ces teb qhov no rau puag tim no ntxeev hlo rau sab tod los no na, ntau npaum no es nyuam qhuav cog li phav plaub xwb na, muab hais tias phav peb xwb na, ces yog muab cog sib tiag li. Cog tej qhov ces 3 khu 9, tej qhov ces 3 khu 10, tej qhov ces kuj 3 khu 7 tej thiab, tab sis puas kab tib ces yog 3 khu 9 khu 8 ntawd na. Teb ntau mus no cog li phav peb thiab ces hais tau tias sib lawm ntag. Tab sis yog koj muab cog sib li no no ces hnub cov ntoo yuav loj, cov ntoo loj ces nws, los yog koj xav lab nias pha zoo lawm thiab no ces nws yuav muaj txab dua. Yog koj xav lab nias pha tsis zoo no ces txhais tau tias koj cog sib ces yuam kev ntag. Yog koj xav lab nias pha zoo lawm ces cas ho nyiam cog sib no, cog sib no mas nws loj ces ib tsob no mas nws xam maj yeej txog cov nws tsis muaj ntawd txog peb plaub tsob li no. Ces yog koj cog li ib phav tsob sib sib li no es nws loj loj xwm yeem koj tu kom du, nws loj loj xwm yeem na, ces ib phav tsob no koj xam maj yeej lawv li ob phav tsob no. Ces koj twb tsis laib hlais heev mus ntawd thiab ces koj hlais me ntsis xwb kuj tas lawm. Ces nws kuj tsis noj sij hawm thiab ces nws kuj yuav yeej dua cov cog tuab tuab, cog tuab tuab ces lawm hnub ces tib co luaj dab taws xwb ces loj los zog loj zog xwb ces nws tsis loj li ces koj hlais ces tawv nyias nyias ces tsis muaj txab na. Yog koj xav nias pha zoo lawm thiab mas nws loj nws kuj muaj rau qhov loj, nws me nws kuj muaj rau qhov me. Ho yog koj xav nias pha tsis zoo no ces nws yuav tsis laib phum npaum li koj cog sib. Cog sib mas hnub mas tsob loj xam tsob xwb mas twb tsis hais cov tais ib lus los cug na. Kuv xav hais tias rau thoob dub cug xwb ntag. Muaj sij hawm kuv mam mus thaij kuv txiv peb daim tsaus tsaus tim no, daim nyob kiag lub laj daim me me no qhov tsaus tsaus no ntag. Mam mus thaij daim ntawd rau nej saib na. Lub caij no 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 thiab ces los ntxab kawg thiab na. Tab sis tag kis no yuav sau nplej ces ho tsis khoom mus hlais lawm. Ua neeg nyob no khwv heev lauj. Ib ke yuav mus hlais nplej os, ib ke yuav los mus hlais yas, ib ke yuav mus sau nplej ces tsis muaj neeg thiab ces poj niam los puag qe thiab ces nyuaj li lauj. Khwv tas tas. Yog tsis ua npaum no ces tsis tau noj tau haus thiab. Ho yog ua npaum no ces ntshe yuav mus pab tag lag sai thiab lauj. Txawm li cas los xij peem, koj laij hais tias koj hlais yas ib tag kis no tau ib nyuag lab tawm ntawd, yog koj tsis muaj qhov ntawd thiab ne koj yuav ua li cas thiab no na. Ces txawm li cas los koj nyam siab ntev ua, ua ib qho txhawm ib qho, ib qho ntxiv ib qho, tau li cas los lam noj lam nyob. Ua neeg nyob ces yus tsis txawj tsis ntse li luag ces kawg yuav txawj ua yas thiab txawj ua qos thiab ces yuav tau ua yas thiab ua qos xwb na. Yog yus txawj ua lwm yam no ces mam li ua lwm yam. Ho zoo li yus cov niag tsis yog kawm cov ho kawm tawm no ces kawg txawj ua qos xwb las. Yuav cas rov qab mus ev nplej na. Tuaj nto saum roob no thaij me ntsis rau nej saib xwb. Thaij ntau los tsam nej ho laj laj saib thiab. Thaij me ntsis qhia rau nej xwb rov qab mus ev nplej. Cov nplej no cov yuav muab sau na. Ub, zaj saum roob no tsis zoo kiag. Nplej tsis tuaj thiab ces tib co niag ua rau hauv dig no xwb. Yog tsis zoo los lam zoo li tej leeg pob ntoo dub dub no rau hauv no. Nplej siav zoo kawg, dawb kawg, tiam sis nws ho sib sib tsis tuaj li no, thaum teb cog ces tshav tshav ntuj thiab nws ho piv thiab lauj, noog thiab lauj, ntsaum thiab lauj no ces nyias tus nyias sib huv li ces tsam yus ho twg twg tau tsawg xwb no ces laib. Tus muam tab tom ib khib ntawm no. Deb mus no yuav ev qhov no kom txog puag hauv yuav cas no. Ntau mus no li, tas no thaj no li, tas no thaj no ev puag hauv no rau puag hauv ces lom zem xwb li lauj. Ib khib nra. Tsis tau muaj pas thaij video ces tseem yog ua tes tuav xwb ces thiab cov niag xov tooj no los le le xwb ces thaij tsis tshua zoo na. Mws maij xwb ces zoo no. Yuav ev qhov no rau puag hauv tsev no. Mam tso kom zoo saib zog seb. Hnav npaum no ces qab kab hais tias kawg daj ntseg lawm. Thov yuav kom ev coj tib puag hauv daim ntaub xiav xiav no ne. Ntaub mus no, cua tuaj nplawm ntiag xwb os. Nplej tsis zoo kiag li thiab lauj. Fab kuv fab. Neeg nyob no mas khwv heev lauj. Tsis khwv no los tsis tau noj tau haus ces ntshe txom nyem yuav tuag ib zaug thiab. Muab khwv dhau lawm ces ntshe ho laus sai ces ho yuav tuag ib zaug thiab. Ua txoj twg los txoj txhaum li neeg nyob, txawm li cas los yeej kawg khwv, khwv tab sis yuav tau so thiab na. Tau muab khwv dhau thiab, khwv dhau ces no thiaj hais tias txuag zam ces zam tshiab os, txuag siav ces siav ntev no ne. Tiam sis yog tsis muaj nyiaj ces ntshe siav tsis ntev thiab lauj. Ces yuav tau khwv kom muaj nyiaj thiab. Khwv puas noj li. Ntau mus no na es yuav ev puag tim tej no na, puag tim tej roob sau lees tim tej no, yuav raws lub kwj ha no los mus tib puag nram tsev no na. Ho zaj tim tej ntav toj no ces yuav ev qhov no tshoom rau saum txoj kev saum no na, es yuav tsheb thauj qhov no nqes los puag nram no na. Deb mus no na. Tsis kawg lom zem xwb mus. Ntau tas tau. Tej no mas nplej nplej xwb, tsis muaj ib qho tias yuav kom zoo zoo thiab. Ev ib khib kuj tag ntau thiab, tab sis ev lawm ntshe muaj to ntag ne yog pais na. Tab tom khawb kev tuaj txog ntawm no, khawb txoj kev tas roj na. Khawb txoj kev tas toj ntawm no rau puag nram no na. Ces zaj qis ces mam ev mus hauv kwj ha. Zaj deb pem no ces mam li ev nce saum roob. Tham ntau los ntau thiab ces li ntawd na, coj nej los saib li no xwb. Pab ev nplej no, nplej ev tau nplej no ces mam li thaij rau nej saib na. Nplej no nplej ntau heev li. Nplej mas ub, no mas cov nplej no sib sib tab sis siav zoo zoo ces hnyav tes kawg. Ub, yog lawv ib leeg ib khib lawm ces kuv yuav mus ev thiab lauj. Hnyav tau. Tsob no na, yog tias yog ntim npaub ces nws loj zoo dua na. Ntim npaub ces cog kiag nplej hlais nplej thiab ces twb siab li no na. Yam tsis ntim npaub, yam cog tas khiaum xwb no ces me me xwb, cog tas khiaum yuav mas thaij tas khiaum nej saib na. Tas khiaum ces zoo li tsob no xwb lawm. Yog cog tas khiaum na, tas khiaum ces tib tsob niag qej leg no xwb, daim dej ncees no xwb lawm. Yuav cas loj tau. Tsob no cog tej zaum nws tsob ntim npaub nws tuag na mas nqa tsob tuaj hloov rau. Ho koj ntsia tsob ntim npaub no, tsob ntim npaub no nws loj lawm. Ntim npaub ces yeej loj dua li. Npaub mas koj tsum ua ntxov ntxov thiab, ua thaum lub 11 hlis no, lub 12 hlis no mus es hnub lub tsib rau hli koj mam cog thiab loj ne. Peb plaub tsob no tod ntim npaub loj dua ne. Yam ntim npaub ces zoo mus no. Ho yam tsis ntim npaub ces yog cov niag mas twb tsis tshua xav ntsia. Ceev zog li nej laim qhov muag ne. Ntawd mas tsis mam thaij nej saib dua na.